Governu aprova dekretu-lei kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina Cardoso, kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025. Diploma ida-ne'e estabelese regras kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025, ne'ebé aprova husi Lei númeru 8/2024, loron 26 fulan Novembru. Dekretu-lei governu nian kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian. Tantu tinan-tinan governu aprova dekretu-lei hodi bele hanesan regula oinsá maka dirijente sira, órgaun Estadu sira atu bele ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'e. Tantu diploma ida-ne'e estabelese regras ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian, ne'ebé aprova husi Lei númeru 8/2024, a 26 de novembro. Norma sira ne'ebé hatuur iha dekretu-lei ne'e bele aplika ba servisu no entidades hotu-hotu iha Subsetór Administrativa Sentrál, Subsetór Seguransa Sosiál no Subsetór Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno nian. Iha loron 26 fulan Novembru ne'e, Prezidente Repúblika promulga ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho montante biliaun 2.6, ne'ebé inklui orsamentu husi RAEOA, ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ona. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.